Tere sõbrad! Täna jätkame sealt, kus me täpselt nädal aega tagasi head aega ütlesime. Jälle on mul siin Tõnu. Tere, Tõnu! Tere! Ja nüüd on siis sihikul nagu need õiged autod, millega tegelikult Tõnu oma sõitmist alustaski, eks ole. Jah, ja mis on siiamaani minu lemmikud? No vat, et bensiinimootoriga üks viiele. Aha. Ja ehk siis kõige suurem, mis olla saab? Jah. Ta on bensiinimootoriga kahe taktiline seega neljaratta veoga ja siit alt on ka kõike lähemalt näha. No näib selline suuremat või isegi mitte väga suuremat, vaid keskmis sorti muruniiduk täiesti. Ja. Täpselt samal põhimõttel töötav kahe taktiline mootor. Ja. Käivituski toimib samamoodi pull startiga. Siin on bensiinipaak, kuhu kallame tavalise tankla bensiini ja kahetaktilise õlisegu. Ja põhimõtteliselt polegi muud muret, kui tõmba pull startist käima ja sõida. Siin on nii ammasratad, see on käigukasti moodi asja. See on nii-öelda ülekanne, et siit on võimalik neid ammasrattaid paarikaupa vahetada, ümber tõsta, erinevat ülekande kiirust saada, et kas soovid paremat lõppkiirust või paremat kiirendust, nii kuidas vastavalt vajadust on. Igal rattal oma eraldi amort, kõigil ratastel oma veovõllid, eestaga diferentsiaalid. Ja pidurdamine käib sellel päris nii-öelda peaülekande veovõllilt, mis läheb mootoriülekandes kesktifri peal. Siit samast vahepealt ekscentrikuga pidurdab samamoodi nagu 1.8-telgi. No see masin nüüd, kui me kogu aeg siin võimsuseid ja kaalusid oleme rääkinud, et mis siis sellise auto puhul need näitajad on? Sellise auto kaal on umbes 12 kilo ja võimsus umbes 5 hobujõudu. Nii et tegelikult rahulikum masin. Ta, kui võrrelda võistlusrajal aegasid, siis põhimõtteliselt alla ei jäägi, aga ta on nagu nii-öelda reaktsioonilt natukene rahumeelsem, et natukene lihtsam sõita selle arvelt. Ja kiiruslikud omadused siis ka, et lõppkiirust väga tagasi nii aeta ilmselt? Võistlusrajal väga sellel mõtet pole jah, aga kui on omal huvi proovida, kui palju välja läheb, siis ainult vaheta siin ülekandeid ja kas või 100 km tunnis on saavutada. No see masin tundub tegelikult ka mulle ikkagi juba, noh kui need teised ei ole ka mänguasjadeks ole võib nii öelda, siis noh see juba hakkab ikka minema sinna kaalukategooriasse, et võiks öelda, et ta nagu lausa ka ohtlik, kui midagi juhtub. Või päris nii hullik asja ei ole? On kindlasti ohtlik. Sellepärast ongi oluline, et neid mitte väga mänguasjana võtta ja vaadata ka, kus sõita, et millegi otsa ei sõidaks või veel hullem kellegi otsa. Just. Kui tugev ta nagu on? Kui palju ta puruneb? Või? Neil elastus on päris hea, kui just otseselt betooni ei sõida või puusse, siis ta ikkagi ei purune. Aha, nii et selles mõttes nad on loodud hüppamiseks, kõikideks muudeks sellisteks trikkideks. Nii et seda ei tasu nagu korta, nagu siin täpselt helikopteri puhul, et iga crash on 100 eurot, siis sellise masinaga päris nii ikka ei ole. Jah, nemad nii kukkumist ei karda. Aga lööme selle lääled sisse siis. Rada on meil samas kõrval ja paneme käima, teeme mõned näidistiirud. Ja.
Aga kas tal on mingisugune turva seisma jäämine või seda just ei ole, kui sa ikka kuskile temaga võsasse nii-öelda paned, ega ta siis seisma seal ja siis ta paugutab selle ikka edasi, eks ole? Kui sa ise kaasi tagasi lasta ei märka, siis jah, põhiline on ise just kaas lahti lasta pidurdada ja kohustuslik turvaabinõu on, et kaasihooval peab olema nii-öelda mehaaniline tagastusvedru, mis tõmbab tagasi kaasi, kui vool ära kaab. Mm-hmm. No selle ühe paagitäiega siin rajal palju siin sõita annab? Siin rajal saab sellega sõita kuskil 40-45 minutit isegi, et see on selline väike ja tehniline rada. Ja paaki mahub mitu liitrit? Umbes 800 milliliitrit, 0,8 liitrit. Aha, siis on ju väga hästi. Ütleme, niisuguse sõidu ja aja suhe on väga hea, eks ole? Võrreldes elektrikaga. Elekter on jah, lühikese sõiduauto nii-öelda. Mm-hmm. Ja kui nüüd asjad on üksest maksumusest ka veel selle masina puhul rääkida, et mis hinnaga sükkene suur auto siis kätte nüüd tuleb, kui tahaks sellega sõita? Täpselt samamoodi 1000 eurost alates on võistluskõlbulik auto. Aga ütleme, et isegi kui jätta sõna nagu võistlus ära, et mulle praegu tundub, et äkki võiks vaadata või tegeleda, et kas ma peaks kohe ikkagi nagu mõtlema sellise mingise võistlusreglementide peale või on mul variant? Võtta? Kui on niisama oma lõpuks huvi sõita, siis kõige soodsam variant on kindlasti kasutatuna, siis saab ka paarisajast eurost alates juba liikuva bensiinimudeli isegi. Aga kuidas Eestis pool on, et kusagil seda infi liigub siin foorumites? Eestis on mudelismifoorum.eu kõige suurem mudelismi infoalane koht internetis. Ja seal on siis juba lingid, viited olemas ka kõigile ülejäänutele Eesti lehekülgedele. Okei, aga sellest veel siis kangem ja keerulisemaks ole, on siis asfaldimise. On rõudauto nii-öelda, asfaldiauto. On rõudauto. Võtame selle ka siis luubi alla. See on siis 1.5 on rõudauto ja on rõudklassidest täpselt samuti siis kõige suurem. Ja siit on näha siis, mis kereal paistab. Mootor on põhimõtteliselt täpselt samasugune nagu offroadis kasutatud. Ainult töömahtu on 23 kuubsentimeetrit, offroadi kasutatakse 26 kuubsentimeetrit. Ja siis teine suur erinevus on, et sellel on ainult tagavedu. Siin on samamoodi sentrifugaalsidur, tagadiffer ja siis nii-öelda vedavad tagarattad. Esirattad sellel on siis ainult roolimiseks ja mis suur tehniline edasiminek võrreldes offroad autoga on, ongi, et siin on igal rattal oma ketas pidur. Aha. Ja õliga, kõik nagu päris autol. Ja lisaks on piduri peapumpasid kaks tükki, üks esisillale, üks tagasillale. Aha, aga pidurdad sa ikkagi puldist selle sama ühe nupuga? Sama ühe nupuga, jah. Aga raadiopult on nii-öelda kolmekanaline, et saab reguleerida ka sõidu pealt, kui palju pidurdab tagasild, kui palju esisild. Et tegelikult, kui sa nüüd puldist pidurdad, siis ikkagi see info tuleb nagu kahe kanali kaudu autosse või ühte kanalit pidi ja sa muudad tasakaalule? Kolme kanalit mööda isegi sellel konkreetsel autol, et üks kanal on nagu nii-öelda roolile. Mm-hmm. Üks kanal on pidur ja kaas. Et samamoodi ühtepidi liigutades annab kaasi, teistpidi pidurdab. Ja siis kolmas kanal on ainult teisi silla pidurile, mille saab panna liikuma ainult pidurdamise suunas. Aha, ja see sõltub siis puldi konfigureerimisest, kui sa tahad need asju nagu korraga. Kuidas sa ise teda täpselt seadistad, jah? Ja. Ja nagu päris automaailmas on kõige kõvem sõna keraamilised pidurikettad, siis meil on pidurikettad nii-öelda, kuidas seda õiget terminit ei teagi, aga mingi plastikfiibri sarnasest materjalist, mitte metallist samamoodi. Aha. Ja millest klotsid on siis? Klotsid on terasplaadid ja need praktiliselt ei kulugi. Ainus kuluv element ongi ketas. Aha, nii nagu vastupidi, kulub ketas. Jah. Mitte klots.
No päris autode maailmas on Tifri puhul siin just ka ju see teema, et on siin osaliselt eks ole lukustatud ja mitte ja kuidas siin lugu on? Siin on ka väga palju erinevaid Tifri variante võimalik kasutada. Et mina ise sõidan nii-öelda magnettifriga, mis toimib selle arvalt, et kui ratastel tekib erinev pöörlemiskiirus, siis tekib järjest suurem magnetväli, mis omavahel hakkab seda rataste läbi libisemist pidurdama. Et mida suurem rataste pöörlemiskiirus, seda suurem blokkeerimiseffekt. Aha. Ja see annab täitsa ikka sõidu ajal tunda? Et... Võrreldes tavalise täiesti vaba tihvriga on ikka vahe päris suur ja märksa parem veojõud on tagatud sellega. Aha. Ja on ka nii-öelda mehaanilised variandid, et koormuse ajal, kui üks läbi libiseb, lukustub nii-öelda viskodiferentsiaalid erinevate vedelike, erinevate ketaste arvuga, kõik variandid on olemas. Mm-hmm. Sellel masinal nüüd rehve ma vaatan praegu, et siin on juba ikka sükka muster, mis juba on täitsa kohe nagu päris mustri poole. Et samamoodi on kõik erinevad mustrid ja süsteemid sinna. Jah. Täpselt samamoodi erinevad mustrid, erinevad rehvi segud. Aga ka vahu põhine on see? Sisu on ikka vaht, jah. Aga on-roadis kasutatav vaht on nagu oluliselt jäigem kui off-roadis lihtsalt. Jah, see on tunda. Aga rehvid kuluvad sehest ikkagi sama mõnusesti ühe sõiduga on? Üldiselt ongi niimoodi, et mida suurem auto, seda vähem rehv kulub. Seda vähem kulub, mida suurem auto, jah. Mitte vastupidi? Ei. Aha. Et ilmselt osaliselt seotud sellega, et suurematel autodel lihtsalt see rehvi pind on niivõrd palju kordades suurem, et tänu sellele kulub vähem. No asfaldimasina kiiruslikud omadused nüüd, kuidas siis need on? Need suurtel radadel saavutavad isegi võistlusseades ka kuni ütleme, 100 km tunnis. No, võtmesõnaks siin on, et kõike saab mõtkul reguleerida ja ise muuta, et kas seda autot ostes tulebki hakata panema seda täitsa nii-öelda pulk-pulgaaval kokku või on ta kuidagi saadaval ühe tükine? Enamus võistlusautosid just väiksemates klassides tulebki tõesti karbi sees, kus iga jupp on eraldi ja tuleb kokku panna. Aga nende suuremate bensiinimudelitega mudelite omapäraks viimasel ongi, et tootja paneb juba kogu auto kokku. Kui ta tuleb, on ta konkreetselt tehase poolt valitud parimas võistlusseades, mis on loodud enam vähem igal rajal toimima, et ainult sõida. No off-road masin ilmselt Eestis ei ole probleemi, kus sellega sõita. Off-roadil sõidati igal pool põllu peal on ju, aga sellise masinaga... Selline vajab hästi siledat asfaltplatsi, mis parem veel oleks enne puhastatud, pühitud ja kaetud pidamismäärdega. Okei, väga keeruline. Aga kuidas Eestis üldse on? On selleks platse? Ega niisama harjutamisvõimalust Eestis ei olegi. Et võistluste otstarbel lihtsalt suletakse üks asfaltplats, pühitakse puhtaks, kaetakse pidamismäärde seguga ja siis saame seal pidada oma võistluspäeva. Aga see nüüd tähendab seda, et kui mul on selline auto, siis mujal ma ei saagi teda sõita. On-roadiga kahjuks jah, on niimoodi, et igapäev varjutamisvõimalust Eestis ei ole. Parim võimalus selleks on Soomes. Mm-hmm. Aga kurb jah. Nüüd sa ei saagi sellega rohkem sõita Eestis. Kui ainult võistlustele. Soomes on olemas jah, suured autospordikompleksid nii-öelda, kus on igasugused on-road, off-road rajad ja mitte ainult mudelitele, vaid ka päris autodele. Sinna lähed kohale, maksad ka oma 5-10 euri ja siis on võimalik päev otsa harjutada. Nii et ei tasu sellepärast jätta nagu seda masinat võtmata, et sõita ei saa, et tegelikult ikkagi saab. Jah, tänapäeval laevaliiklus Soome vahet nii hea, et olen isegi päris palju käinud seal harjutamas ja võistlemas ka. Aha. Kaua sa oled selle asjaga üldse tegelenud ja on sul mingid selliseid isalike nõuandeid nüüd neile, kes tahaksid sellega tegelema hakatana? Võib-olla selleks isalikeks nõuanneteks ma olen veel natukene liiga vähe tegelenud, et ma olen alates aastast 2007. No, see ei ole väga vähe, muidugi. 5 aastat.
Ja. Et isegi kui endal ei ole soov kohe ja praegu võistlema hakata, siis on oluline, et varuosad ja tugi selle mudeli jaoks oleks Eestis olemas. Mm-hmm. Et isegi kui midagi juhtub, siis sa leiaksid sellele kohe lahenduse. Mm-hmm. Ja mida siin silmas siis peaks pidama, et selle puhul ma saan aru, et on või? Kas siin mingid tootjad või? Mina ise tegelen selle konkreetse tootja toodangu maale toomisega. See on RS5 toodetud Ungaris ja sellise autoga võideti ka eelmisel aastal Euroopa meistrivõistlused. Ja samamoodi selle offroad mudeli MCD toodangu maale toomisega tegelen ise. Aha, nii et põhimõtteliselt saab tulla sinu juurde täitsa asju ostma isegi, jah? Ja. Aha. Meil siin samas Luige keskuses, kus me praegu asume, on ladu olemas, kus on enamus vajalike varuosi juppe, mida vähegi vaja läheb, ka uued mudelid ise koha peal olemas. Mm-hmm. No jah, et siin võib selgituseks öeldagi täpselt, kus me oleme. Me oleme tegelikult Luigel, siin ongi see sama rada, eks ole, ja siis nagu me nüüd teada saime, on siin ka siis koht, kus saab Tõnuga rääkida asjast ja ostad, kas osa on ikka poemoodi asi või... Poodi siin konkreetselt ei pea, lihtsalt on ladu, kust on kõigil soovijatel võimalik kõike vajaliku saada. Kas ka mingi veebileht on selline olemas? Jah, veebileht on mcd.ee ja Eestis on tegelikult esindatud päris mitmed tootjad ja kõige parema ülevaate, kui tekib huvi, siis saab täpselt samamoodi võistlustele tulles, et mis siin mudelimaailmas üldse toimub. Kuidas need asjad välja näevad, kuidas need võistlused toimuvad. Millal Eestis järgmine võistlus silmapiiril on? Tegelikult juba selle nädala lõpus, 28. juulil toimub Tartus offroadi võistlus ja 29. juulil kohe järgmine päev onroadi võistlus. Aha, ja siis on kõik seal olemas Eesti tegijad, sina oled kohal? Ja, mina, kõik ülejäänud Eesti võistlejad. Ja on lootust ka lähinaabritele, et lätlased, äkki ka soomlased. Aha, nii et kelle huvi võib ju vabalt siis sinna tulla ja saab nagu nii-öelda käe ikkagi peaaegu, kas nüüd valgeks, aga juba vaadata. Ja infot selle kõige kohta saab jällegi mudelismifoorum.eu-st, et seal on võistluste asukohakaardid, ajakavad, kõik olemas. Mm-hmm. Kas Tallinna lähistel on ka midagi plaanitud? Tallinna lähistel on isegi kaks võistluskohta, et üks on see sama siin Luigel ja teine on Laitse rallipargis. Aha. Ja Laitse rallipargis toimub augustikuu lõpus Eesti meistrivõistlused offroadis ja võib-olla ka tulevad Eesti meistrivõistlused onroadis Rokkalmaare keskuse parklas. Aha, lausa. Aga see kuupäev ja toimumiskoht ei ole veel 100% kindel. No vaat siis, nii et minge vaadake siis peaaegu päris autosid ja muide nad sõidavad tõesti ikkagi kiiresti, et kui esimest korda sinna rajakõrvale minna, siis minul oleks juba pearingi käima, sest et kogu aeg on selline psiuh-säuh ja need asfaldimasinad on ikka veel hoopis teravam klass, minge uurige järgi.